Shimai isi dai bani ko boy pa niyo pa boy ang first time makala dai puchi pa ta first time mailan anya na ni siya tayang ulan siya na pay okigi mula na siya da wang shimpa dai na ni siya ma daw ngaw China tam na yala pa sa ami ngaw ki ulan apalan au hini siya po pay mo siya sa yung ngaw dai mo na okay ma ibak pima to dia yok no umay payang kuman mulan at tawang mutisi ba ng mga kaunse hado wang na yok pay hado ikamna tini ka bang hangsin na mong may mo nang pay taman no hasin na mong may bu arong galaran no taman no hasin na mong may bu kawang hangsin na mong may mo nang pay sir taman mo ilan na daw tayang kawang kanjing kawang chongyam yang taman mo kausa daw inang to kawang ngaw lai kan chama ko to ki yang teman jam sa to ki teman mulan ku to ngaw me kia kan mulan chin ai yo ku aga ya ta ha dai cham loi kai mo na that ngaw Proverbs chapter 21 talim phai mi cha to 25 to 28 ngoi to ki na 25 me ya kung nang upay hayang iinon upay hayang ngoy kalak hibak chinay ya ninang 26 man ya wan konjong pay ya chu epnang hayang ya yima ya yang shipshi pay nyaw lay muna 27 man ya hibak fima nan yengay ba yui noksa bongbong lang chinay nang nona hayang chok kolak haing ya sini etme ya hayim lane iman mong hapu kauna hayang yui netan baba pi nyude menyong pana hadawa kawang ngau na tokai kawang ngau ma nyana mo bukie teman anyulana ibak pi ma konchong pai ku ngau ibu anyu anyulana sa apoyem mo ibang iyang bukie anyulana hayim lan chinna yui netan fa chinna sang tuiling bulan juda imong pangbu extraordinary juda pangbu anyulan mo na hangna nadang pa cha dai kan skon yu nga dai mo na nadang pa nga dai kan skon yu pan dai ko hada mo na juda mayong shampoo juda pangbu hayim lan hangga jong lakai no yui nadang pa hangga mo ya pai no sa du ki no yin jing da taya ko education lam taya ko hada ki sang nok sama hangi alaw pa lohay bino yubin okya po alaw pa hangu tuyi ng okya po juday masangbu yokuma gongnang wa do anyong cha ngo po kaya nok sa haka yawa ngay ng sa teman wilan at yung makungunang tapi teman wilan anyong lan sina yoblok yung shiu ko daw tuyi cha ngunang daw cina teman daw maapa chela chinlalan teman wilan anyulan teman cina satu dia yoga tahu hingga resip namanya cina anyulan teman satu dia Thailand karena si mana already atau dia hingga atau miss teman satu dia payang mau cina iman ka include namanya Thailand to hingga na to kaya tahu anyulan to kaya sahami awi di jaya kata atami ibu anyulan boy bukai satu ibu ane teman satu kita ina tapi tawa anu cha sa pui ni ji cha jing mai na tawa do ngau da anu ke dai mana yutlan hado mo shiko si buno hado lan numan jing mo pui ni cha tawa numan jing leader cha tawa ane hado mo ku sa no numan me ku hado tawu yang teman pui lan jing cha to kai ma hado mo ku sadi wi ja kan na marriage women da kan ni dei inya to ai sini ke hado bi ni dai kan jing ne women service day sok manu aite begini itu buat se before 7 mungkin cuti hoy dojina before class or school ada dia yom no kaya macam dojina youth land garni bi dorma jadu open sede anyukan kari dorma jadu open noide siang ada itu nang tapi saat mana anu apa new apalan acailan cinalan temana yung lak cina tau ngau mi kadau ki inang awang na temana tau ang gaminyong ufaha ibak yang ayah namay cina
ano di sekubama kawang the minyak kufaha kawang na anyulan pada bujinese nok sama anyung jaya na punemeng maa teman hakang mo hapai no nok sama anyung jaya na mahakang mo hapai kay kawang anyung pada bujinese kawang the minyak kufaha ano yelapa teni hadong sotong mo hadong payang mo anyulan aad na among payang mo anyulan iman jingne ayen jin lau yuha ano iman na jude kon amai padam si shadow yuha hamne alim cha jude mai kuma nok sha mai na society mai na hayim na mai jong na kong kong bua mai na do jingne anu ayen ma kawang na jude amai na padam si shadow ta ito ha ana atumna dilang padumana tani katong numa yenang ku o ma yenang ku anulan mini hadoma tuan yupi amai nok mai ma li dai bu api iyo buyang katong mo buyana dai bu anu wanyalan au musin mo nangi yui harim buyim na angatong yang ga iman li dai bu iman ya harim lang jino teman tai dawa iman dio kawang nanga ya hama pawotong boyong mo na kan si teman hadong tai dawa siang yelang pa ngai bang ko hado ki tundeng tau ba same time na ani ulan ching na hipak amai jua hipak amai tau na tang phao se hado ma ngo ko ani ulan cha na hoi ayan saya li ma ko ngaulan ame yenang lap ching na se kawang nang sipsi yang phang ma ani ulan muinan tika po ang phao se tuman ani apana chilana tuman ulan jamsi yung yang la Pai mo ani lancing na yung jing mo ani lancing na. Ado ba maulan ya mui man yue. Man mui lancang sa yung mui bagya hatyo pa. Hallelujah. Hallelujah. Ship ship. Ani lancang Oh ini ba kawang tini nangalan tumana tuba. Pai mo chinalan, pai mo apalan tumana pa.
Namin may iman, upa kawag na niya sada siya maghapoy, upa. Nangalan tuman, iwang yung hijaw niya sa ako nangalan tuman. Apoy upa, ngayon mo hadaw kibutil man. Daw pa siya may kunyi hibang yaok lang siya. Ano yung mga kawag ng dominyong nga bay parang siya. Oh, ba't niya daw mo umuok ko. Ano man niya lang, ayun siya nangapawutong angat ang pa. Yan ang paiman, tanang hiwag ko ng atsaw. Ayan mo man ang pauwag ya. Oh, sir. Hindi halo man ang alam tuman ka siya, mong siya na may kaya iman na yan to siya, nang atsaw bayang tapan pa. Yan ang po, ome yan ang kung katong niyo ba. Sa ay presently tuman pa yan ang po. Chinta yung alam, anyong lahat niya lang. Katong niyo mo po, yana tayo po, iman yahayin ng chinota itawan. Chisyo, may mayan lang ng kaundayo po, ito lang na siya po pa, no, like you. Amen.